Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga 5 tut 33 ciq kèní 39 ciq høq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Vrá angmaqí ang svng a lò we nø Yohan koqcv́nrì nvng Farishi koqcv́nrì nø angkvt angkvt v́mpà màvm vnatshì nø júrøt we íe. Iwe nà koqcv́nrì nø vm nø aq nø la vl nìnø a lòe. Yesuí angmaq svng svmì lé bóy taq lvngàshv́r pè shìni vl dvgvp zaqlèrì svng namaqí v́mpà màvm vnatshì dèzv́rnøng we v̄le ma. Inìgø lvngàshv́r pè svng angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng angmaq gø v́mpà màvmvm vnatshì rà longe a lòe. Yesuí angmaq svng kà shvbóng tiq lòng rá shø̀ nòe. Belaqshv́r kèní tiqpuq rá nò nø belaq bøt taq dvcaqò vsvng màvl. Wedø èwàò nìnø angshv́r dùng gø dívngv̀me. Dècè bǿà we angshv́r puq nvng ang bøt dùng gø màrá lòng. Vrá bìmtì angshv́r gø shàcè yǿngkoq ang bøt taq zá ngò we vsvng màvl. Wedø èzáò nìnø yǿngkoq bøt svng bìmtì angsháí díngkéò nø bìmtì gø upmvme. Shàcè yǿngkoq gø gvyaqvme. Bìmtì angshv́r nø shàcè yǿngkoq angshv́r taq mv̀ng zv́ng ràe. Bìmtì anglí aqdvr vsvng nø bìmtì angshv́r lòng aq mvneshì. Kadø íe wani ang nø anglí lòng té gv̀me wa longe a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.